بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم, лераме бусалба нах, лераме нохчийн къам. Алхьамдулиллах, Аллахьна бу хастам массо а хьолехь. ХӀокху ислам динана дуккха пайдачех схьабелла а волу, тахана а тӀехь дуккха пайдачех схьаоьцуш волу, воккха Ӏелам стаг хилла волу, иштта ШафиӀи мазхӀабехь хилла а волу имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, цо хӀокху жайнахь вайна хьехар, цо вайна ма-дийццара, Дала мукъ лахь тахана шуна нийса ламаз эцар гойтур ду-кх. الله أكبر، الله أكبر. Цул тӀаьхьа ламаз эцарна юкъахь фардаш ду, иштта суннаташ ду. Фардаш хӀун ду аьлча, уьш ахьа кхочуш ца дича ца долуш хӀумаш ду-кх. Оьрсийн маттахь аьлча, обязательно лардан дезаш хӀумаш ду уьш. Уьш вай ялх ду. И ялх вай лардича, вай ламаз эцар нийса хулаш ду. Хьалхарниг хӀун ду аьлча, иза ният дар, шозлагӀниг юьхь хилар, кхозлагӀниг куьйгаш цхьаьна яхар, пхьаьрш дилар, доьалгӀаниг коьртахь масхь дар, пхоьалгӀаниг когаш белар, хьоркаш царна цхьаьна, тӀаккха ялхалгӀаниг иза рогӀ ларъяр, оьрсийн маттахь аьлча, порядок ларъяр ду иза. И ялх вай лардича, вай ламаз эцар нийса хулаш ду. Делахь а, вай хӀинца хьахийна мел долуш хӀумаш дуй, бага хи кхарзар, я мерджо хи кхарзар, уьш ша дерриш а суннаташ ду. Ткъа хӀинца ламаз эцарна суннаташ а, фардаш а цхьаьна кхочуш деш, эца ма-дезара ламаз эцар гойтур ду-кх вай шуна. Вай ламаз эца дӀадоладале хьалха, вайга кхочуш долуш долу суннаташ билгалдийр ду вай. Иза вай ламаз оьцуш лелаш лахий, кӀезиг лелар, дукха ца Ӏийна дар. Иза суннат ду. Цул тӀаьхьа хӀора шишла меже ю, ши пхьарс, тӀаккха ши ког, и санна меженаш, аьтту агӀориг хьалха яккхар, аьрру агӀориг тӀаьхьа таттар, иза суннат ду. Ткъа хӀинца вай дӀадоьллуш хенахь чохь ният дир вай. Ас ният ди, ламаз эцарна суннаташ кхочуш дан аьлла. Цул тӀаьхьа сивак хьакхар иза суннат ду. Сивак Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь муха хьакха еза аьлча, лакхара цергашна аьтту агӀор кхоза, иштта лахара цергашна аьтту агӀор кхоза. Лакхара цергашна аьрру агӀор кхоза, лахара цергашна аьрру агӀор кхоза. Масалан, цхьалза, шозза, кхуза. Цхьалза, шозза, кхуза. Цхьалза, шозза, кхуза. Цхьалза, шозза, кхуза. Кху тӀехь сивак хьакхар долуш долу суннат чекхдели вай. Цул тӀаьхьа ши куьг дилар ду. Ши куьг диллале хьалха «Бисмиллахир-рахманир-рахим» алар суннат ду, иза кхочуш болу барам бу. Цуьнан лахара болу барам иза «Бисмиллах» алар ду. Вай куьйгаш дуьллуш хан чохь, хӀара куьйгаш, хӀара кисти хьорг, кху тӀе кхаччалц дилар суннат ду, оьрсийн маттахь аьлча, кисти тӀе кхаччалц. ХӀора меже кхуза йилар иза суннат ду. Цхьазза, шозза, кхуза. Цул тӀаьхьа бага мер чу хи кхарзар иза суннат ду, и муха кхорзур аьлча, аьтту куьйгаца хи хьаэцна, бага мер чу цхьаьна хи кхорзур ду, цул тӀаьхьа аьрру куьйгаца ваха доккхур ду. Иза кхузалар суннат ду. Цул тӀаьхьа вай бага хи кхорзуш хан чохь и хи легаш кхачийтар иза суннат ду марха доцучунна. Амма марха долчунна легаш хи кхачийтар иза кхерам бу хи кийра дахар. Ткъа хӀинца вай юьхь хилар ю, юьхь хилале хьалха ният дийр ду, ас ният ди, ламаз эцарна фард меженаш йила аьлла. ХӀунда аьлча вай дӀадуьллучу юьхьа билгалдаьккхира, ламаз эцарна юкъахь суннаташ ду, иштта фардаш ду аьлла. ХӀара ният дар тӀаккха фардашах ду-кх. Цул тӀаьхьа ният маца дийр ду аьлча, вай юьхь хила хи схьа а эцна, хӀара хи вай юьхь тӀехьакхарна гергахь, оцу меттехь ният дийр ду-кх, масалан. Ас ният ди, ламаз эцарна фард меженаш йила. Иштта ният дийр ду-кх вай. Цул тӀаьхьа хӀокху юьхьан доза мел ду аьлча, дукхачу хьолехь адамийн хьетӀера масса йолчу меттера, хӀокху чӀениг тӀе кхаччалций, иштта хӀокху шуьллеган юкъахь дерг, и дерриге а юьхьан доза долуш ду. Цул тӀаьхьа вай ма-аллара, хӀора меже кхуза дилар иза суннат ду. Цул тӀаьхьа нагахь санна мажа лелха елахь, и бохург ду мажа кӀезиг елахь, хӀокху мажа юкъе тӀаккха хи кхачар иза важиб ду вайн. Амма нагахь санна хьан мажа юкъа елахь, дукха елахь бохург ду-кх иза. Цу тӀехула хи хьакхачарна кхачийна хир бу, амма оцу юкъа дашин куьйгаш хьакхар иза суннат ду. Цул тӀаьхьа хӀара ши куьг дилар ду голан тӀекхаччалц. ТӀаккха дукхахболчара гӀалат ду, хӀун гӀалат ду, ша ламаз эца дӀаволалуш хана чохь, ша ши куьг дилча, хӀара пхьарс беллачхьана ша волу моьтту, иза а нийса дац. Нийса дерг хӀун ду, хӀара куьг а, хӀара пхьарс а голан тӀекхаччалц дилар иза важиб ду. Вай ма-аллара, хӀора меже иза кхузза ялар суннат ду. Цхьа уза. Шозза. Уза. Вай хӀара пхьаьрш дуьллучу хана чохь, хӀара голанал жима вай сов йолу меженаш, иза йилар суннат ду, хӀунда аьлча Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду цхьа тӀехь. Шен умматера нах къематдийнахь богӀур бу, иза совнах йиллина меженаш къегаш йолуш. Вай ма-аллара, аьтту агӀор йолуш меже хьалхаяьккхар иза суннат дара, аьрру агӀор тӀехӀоттар иза суннат дара. Цул тӀаьхьа масхьа дийр ду. Масхьа хӀун ду? Иза корта тӀаккха хи царна тӀарабар ду иза. Оцу масхьана барам хӀун бу? Лаххара барам иза коьрта тӀе тӀадам кхачийна а, тӀекхачийна иза важиб ду. Иза лаххара барам бу иза. Цуьнан буьззина барам хӀун бу аьлча, берриге корта билар ду-кх. Кхуза куьйгаш дехкина, иштта. ТӀехьа, хьалха. Кхуза, билгал ма даккхара, суннат ду. Цул тӀаьхьа шина лергана керла долу хи царна масхьа дар, иза а суннат ду, чухула а, тӀехула а. ХӀара чухула ду, хӀара тӀехула. Кхуза. Ткъа хӀинца вай диснарг иза ши ког билар ду, хьоркан царна цхьаьна. Вай пхьарс дуьллучу хана чохь билгал ма даккхара, хӀара хьоркал сов валар иза суннат ду. Цул тӀаьхьа вай когаш дуьллучу хана чохь, хӀара когаш муха дуьллуш бу суннатехь. ХӀара цӀаза пӀелг тӀе дӀадуьллу, юкъа пӀелг хьокхуш, иштта чекхдер ду вай. Цул тӀаьхьа аьрру ког буй, цуьнан кхо а ву, нана пӀелг дӀаволайо, иштта чекхваллалц юкъа пӀелг хьакхар иза суннат ду. Эца ма-дезара, суннаташ лардеш, иштта фардаш лардеш, ламаз оьцучун гайти, цул тӀаьхьа ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа доӀа дар иза суннат ду. И доӀа муха ду аьлча: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ткъа хӀинца вай юкъахь къамел ца деш, ламаз эцар гойтур ду вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. Кху тӀехь вай ламаз эца дӀадирзи, везий, сийлахь волчу АллахӀе вай доьху, хӀара видео вайна пайда яр а, вайн Ӏамалш къобалъяр а. والحمد لله رب العالمين. Кху проектехь вайна гӀоьнца дакъалаьцнарг ю хьатарш, мискаш духкуш йолу дика «Лаббайк Парфюм», иштта гӀишлошна тӀехула а, чухула а белхаш беш йолу строительный компани «Шамстрой» а.